Scesi in galleria con gli oscuri eroi, con chi estrae nero carbone dalla corteccia dura della terra, e strinsi con orgoglio le loro mani. Mi dissero, guarda fratello come viviamo. E mi mostrarono le loro razioni di miseri alimenti, la polvere e la solitudine immensa. Io vidi il lavoro degli scavatori che lasciano stampata nel manico di legno della pala tutta l'impronta delle loro mani. Sentii poi una voce che veniva giù dal fondo del pozzo e poi di là vidi spuntare una creatura senza volto, una maschera di sudore, di sangue, di polvere. E quella mi disse, dovunque vai, parla pure di questi tormenti, parla, fratello, del tuo fratello che vive là sotto nell'inferno. Is ogus arrubiastus e lambrigosus po su tracoma, sa braba longa e vischida, is pius scardufaus ndi ddi bessiant de asuta 'e unu bonettu totu sfivacciau, is manus prena de callus e atrottiadas de su reumatismu. Sa cara groga e colore 'e terra, sa schina unu pagu incrubada e is cambas arcuadas comenti a unu arcovagliu, chi dda nomingiant aici ge no fiat po debadas. Totu sa vida traballendu. De piciocheddu a pasci crabas in mesu 'e is arrocas e is perifugas. Aici dd'iant depi adatai a sa bella mellus. Totu sciorrocada comenti fiat, cun is murus de perda e ludu fatus a tabicu. Fiat posta pròpius in pitzus de unu cucureddu e de asuta si bidiat totu sa miniera. Note e dì nd'arribàt su carraxu de sa laveria e su burdellu mannu de s'oficina. In artu, de unu monti a s'atru, curriant in silèntziu is carrellus de sa telefèrica. Duas bortas a sa dì, de is gavas nd'arribàt su sciorrocu mannu de is minas e dogna 'orta parriat chi nd'arruessit su monti. Tre bortas a sa dì s'intendiat sa sirena comenti chi fessit unu cani aguriendi. E dogna 'orta is operajus intrant e bessiant de miniera. Torrant a luxi nieddus che sa pixi, brutus de ludu, sciustus goba goba e fadiaus e istracus de su traballu. Su Maucheddu traballàt pròpiu inguni, me is logus prus maraditus, e fiat sempri in perìgulu ca ddi tocàt a carriai forreddus de is minas cun sa dinamita e sa bruvura giusta e sa mìcia. Candu fiant prontas trinta o coranta minas, totu sa folada poniat fogu e si nci fuiat diavessi a fundu 'e sa galleria po si sarvai. Dogna dì lassàt sa domixedda sua e nci cabàt a i cussu parafundu. E dogna 'orta Maria ddu castiàt cun sa tremuella me in su coro. Ddu sighiat cun is ogus de sa ventanedda, comenti nci cabàt in su mori cun is cumpàngius. Candu no ddu bidiat prus, torràt a coxina e alluiat una lantiedda a Santa Brabara. Dd'aspetat oras e oras, a de dì e a de noti, E non teniat assentu fintzas a candu no ddu bidiat torrau. Sciustu, fadiau, ma biu. No si narant nudda, sceti una castiada de ogus. In su mentris chi issa ddi aporriat una sciveddedda de acua callenti po si sciacuai e ddi preparàt sa mesedda cun d'u pagu 'e minestra e de cos'e papai. Candu ddi tocàt su turnu de a merì e torràt a de noti, s'aspetu fiat peus ancora. Me is noti craras in s'istadi, Mariedda dd'aspetàt in foras, in sa pratzixedda anant'e domu, castiendi in su mori S'arrosàriu luxenti de is candelas de is minadoris chi torrànt a domu. In cussu scuriori parriant comente unu bisu. A fortza 'e abetai, iat amparau a ndi ddu scioberai fintzas a su scuriu, a su movi de sa candela. Dd'aspetat cun su coru tremi tremi e candu cudda candeledda fadiat s'intrada a domu parriat chi fessit intrau su soli a iscrariai totu su logu. Scende con la speranza il minatore in fondo al pozzo scende pensando a casa il sole non scende in allegria una luce fiocca un batter di martelli sono gli unici compagni sono gli unici compagni. notti chi fiat aspetendiddu, ddi fiat parta castiendu comenti chi ddoi fessit calincuna cosa foras de su sòlitu. Sa notti fiat frida e sene isteddus. De su monti ndi cabàt un'aria mala chi nci intràt su frius in mesu 'e is ossus. Is piciocheddus forroscànt acuguciaus in sa stoja acanta 'e sa forredda. Su bentu chi ndi intràt de asuta 'e sa porta moviat sa pampa de sa lantiedda. A Maria ddi parriat comenti chi potessit in su coru unu pesu mannu mannu e fatu fatu ddi pigàt una tremuella a is cambas a rischiu de nci arrui. Eccu, is primus ndi bessint de su putzu, ma no faint comente dogna dì, no si movint po ndi pesai, parint chi siant chistionendu tra issus. Si movint cun is candelas che caracasu acanta de una làntia. Ma, si fait Maria tra sei, ita at essi? Oi Santa Brabara mia, gei no at essi sutzèdia calincuna cosa, oi Nostra Signora de su Cramu! Oh ca no, ca no, at essi calincunu sciòperu, bai e circa. Ei, però funt benendu. E difati, gei si fiant mòvius a pagu a pagu, ponendusi in fila pe in su mori po nd'atziai comente e dogna dì. Ma is primus parrint impressius. E difati gei si fiant mòvius a pagu a pagu, ponendusi in fila pe su mori po nd'atziai comente e dogna dì. Gesù Cristu miu, e ita at essi, oi Nostra Signora mia, Nostra Signora mia. Nostra Signora, Nostra Signora mia, Nostra Signora, Nostra Signora, Gesù, Gesù, Gesù. Nostra Signora, Nostra Signora mia. Maria s'intendit is cambas moddi moddis e ddi mancat su suidu. E ita chi ddi 'enit a conca dogna pensamentu mau e parrit chi su coru ndi ddi 'ollat satai de buca. Dda parrit de si disimaiai. Però is primus funt giai arribendu, oi funt innoi, ma su maucheddu no ddoi est. Maria nd'est sigura, abituada coment'est a ndi ddu scioberai fintzas a su scuriu. Oi no ddoi est, no ddoi est e funt ingui, funt ingui, funt arribaus. Tzia Maria ddis aberrit tremendu perra perra. E it'est? narat. Tzia Maria, si fait u piciocu chi traballat sempri cun su maucheddu. Tzia Maria. Ma no acudit a nai nudda, ca Maria est belle che arruta a terra e cun d'un tzùnchidu si disimaiat. Ddi fiat sutzèdia a su maucheddu sa cosa prus strunza chi. Un altro se n'è andato, però mi No iat allutu prus sa làntia Santa Brabara me in sa domu bècia de sa Brucuriera e prus no iat aspetau a su Maucheddu me in notis de lugori o me in diis annungiosas sene acabu. Me in s'ofìtziu, tziu Samueli, s'impiegau de sa matrìcula, iat pigau su libru mannu e a pustis ai tirau cun unu lapis nieddu un'arriga manna in su nòmini de Giuseppi Ecca, su Maucheddu, ddu iat scritu a su costau, in bella calligrafia e in lìngua furistera, licenziato per decesso. In su mentris, sa fanfarra de sa miniera fiat provendu sa màrcia po s'interru, comente dònnia borta. La nipote abita